tukiriri tukori ale sabato ya Nyasaye nchenu tutete ko barigania sense moye devotion wono mambi ne lege pindi kele senige ko bwati ke ko bage correct no yumi no mulke mto tete ko barigania barisi abutule na baroboga igabate ba marietabo egere togenda so bwango asense moye devotion karibu abantu ase mambi yobwakire biya oyonse de kionchunga Moriskurwe kanise kiendege Kyoge District South Kenya Conference. Karibu. Na bafuaniri bwa kiruya bya monenda singinchu bya wanyasatu ikizera marita repito gutu ko South Kenya Conference tuwabari kanenda singinchu ko ireleso tatoire birengari asobo saba singinchu karipise devotion tasaba mutongi tatanya sambia mona singinchu ke wakibogi mambia mona singinchu yake wagi sabato ya encheno wana mambeka tuachira solo tu sabe bisubyo bya bene bikorwa sole binyare bikonyoro morigereria isko gari asare nyaga guseseni wawetera siringana liao ega tugoje gusoma tatanya sana into tutayarisha singincho cha kwao tobo kitatanya sae korwa sto agure na tugotendana kwaendrani sabari bya mona singincho rumia tatanya sae okwa masabaya bana wakera bakoranga nande kwera ndi wetera sirita ya Yesu Kristo mutolito. Amen. Maurice karibu. Anyango woto egeri ya igoro ya devotion mbia mwana. Abantu anaenda semambie ire no mogoko nga Yesu toire bagari gija tuguchikoigara marika ya macheno ago twarigania siritukeria ti chenurie sabato ya bono mambia. Echuma ya eta tuigere kurwa sigeta kia baiberania eme kubungu kiritangani ko ikikia gatatu yaragoto tebinga asichinga kichia etire omonene tata Nyasaye obiru gukwana monaintu wetera asaba bani asichinjira ao kulinda asama tukayo moerio au kwana monaintu wetera si Yesu Kristo uyuro mwana oye achorete kubumenya mwandu bw'ebintu byonsi wetera asari atongete ebintu byonsi na ende yakubitene ni wetera se chinguru cheringana likurwa somonwaye Kristo Yesu yonero ukuru kitata Nyasaye ngana kiali orukyo barabubwaye orukyo bachenu bwaye asiri tukolia lero ntuchikurigirigiro ya Yesu Kristo yoiga ngana ki gusako murukyo monene Nyasaye marikaita machenu ara manena aratora yakurwa sigeta bya ba Filipi bere ntorigirika ngo kia gatano go ikege 11 biko kyabona Kristo Yesu akomurukyo monene Nyasaye kemo kia gatano omusombo Nyasaye Paulo agukwa naringane ririnene oteba mangana akubwati tosomere ngumulisi na kimobe ne birengererie byo imeya ino bune bibya arengi imeya Kristo Yesu erumo chakano miga arenge oyomo na Nyasaye na tabare tenga oko bakolenga buna Nyasaye negento yokubwaterera kulinda gekeya una taringe no bonene akaimo kikieni cy'umusomba akaba umugweka no mwanya bantu nende agachikorelekana ole buna mwanya bantu monyene agekeya akaba umugweka umwegweri wikogo kwa nakorokwo no gukwa igora sumusaraba isano seto yamanya gukwana ngasayo Nyasaye akamuhemukerera igoro mono akamwa elieta liria libwete amagetozi abanchwa igomo sombo yo Nyasaye totebiringa tige birengererie ebyo bibe imeye ine byarenge me ya Yesu Kristo birengerere kia byarenge ngawa somo cyakano ere arenge oyo mona Nyasaye kolende keracha sense tabaranga nege ntagutarira nganje Nyasaye agekeya akaba mwanya bantu akaba mna mwanya akaba somo gweka no mwanya bantu nekera abasomo gweka no mwanya bantu akamanya ko bo mwigweri
akaigwere goikase ogukwa no gokukwa musaraba ekera kwa sama kwiri musaraba Nyasaye akamuimokereria iguru akamoirieterire rigiya gwitania amari tonsi ona bancho amari kande ngukwana ari iguru ya Yesu Kristo kerajita sense egitabu kia Baiberania 10 gukuririe kabugo kia kia gatano no musumbo Nyasaye gukwana iguru ya Yesu Kristo oteba na kiere kerajita sense igatebete ebingwanso byokurubu n'ebingwanso by'obusambo kwa bigaliti erekera akita sense agateba ebingwanso by'okurubwa n'ebingwanso by'obusambwa kwa bigaliti kurendo umubiri kwanyariganeirie ebingwanso by'obusambwa n'ebingwanso by'okurubwa sengenjo yebibe ayenkwa bigaliti nkwa hogete gunabiro byo omanye gukwane ke ngo ke kia gatana kabere ase egetabe kyo kia Baiberania digereria 90 ngateba na akire buneri kire igore ya na ase egetabe okora ogwanja kwawo Nyasaye motori tu Yesu Kristo karachita sense igatebe tenga ebingwanso bigusambwa ebingwanso bikurugwa omanene Nyasaye tabiganiti ebingwanso by'obusambwa n'ebyokurugwa mbiri byebi ekero mwanya banta akorete ibali asomogondo Eden omanene Nyasaye natebete nga nindo si obusase gati ya Saitani oteneneire n'engiti n'omukungu engenje yaye kanisa yaye ekera ateba bwagateba oroiboro rw'omukungu ndo wake engiti asomotwe n'engiti nerumorombe ase gitingiro oroiboro rw'omukungu gokwano Yesu Kristo omukungu ne kanisa na Saitani nere engiti ekerari eire yiga igo yarengeire enene yokoruki ngari tukerimo Kristo Yesu na iguru asense oyore mani yengondi ya Nyasaye yokurusi bibiense Amen. Ase bigori pia etire binge kubinga kieria egisa kukia mwanya bantu kia ganyerete oyoroja kuiburwa oyoro Yesu Kristo one kerenga kia ikakara kuiburwa ama ototenga nekera akita asense agateba ebimwanso byogusambu n'ibyokurugu kwa bigayiti oisa koligereria aliese Eden ekara Nyasaye ati alieteire yenene yogoja kuiburu kwa Yesu Kristo pone mani yengondi ya Nyasaye kurusi bibiense amangana agotoka sigetabu kia Yohana enchiri ya mika mungu kieke merongebere na kianda igo naenda atebe timwanya banta akabaho guchika nga mambi ko bakuboka bagusaba barwe umwanso bigusambwa ika mwanso kigusambwa ika mwanso kiari kurugwa yo kworki nk'umuntu itabire gwetera so kwiga nanganege nditenga naro yo muraje ko mwakanire bibiyahe debi mwanso bikorukwe byokurugwa nabiro niko biyaringe bimwanse kero umuntu akorire bibi ale korete ngondi obika amaboka ya iguru obuli ukwabiri kwebibe wegena nga ebibi yarura asali byakira se ngondi omanya ko yenyenya ekera yenyenyira amanyinga yaiteka wegena nga amanyinga Kristo Yesu kana araraje kumubori kurwa subugomba bibibe awa ibera nikianda ekemgo kieke merongebere na bibere yego totebi nga onya amanyinga ta guiteka okwabiru kwebibe koyo pone bigori byonsi bakaganyirira guikenga ki Yesu Kristo ari wikigunja nekeracha asense agateba o mwanene Nyasaye ebimwanso byobusambu n'ebyokurugwa nkwa biganyeti ngekara go kana nga Nyasaye ta biganyeti egekore ebimwanso by'ikimori kingondi chimbori mbikorusie bibi ege mwanzo kiyoka gekurusie bibe eke mwanzo kyo motoyo tu Yesu Kristo Diriberia Petro iri tangania yamo kamuke ge 15 gatatu tasomera ororo
omonene igagukwona gwetera ase omusomba oye Petro ng'amua agoretu n'ebinto bigosareka tosomere engororo 18 iyo kwatha ng'a mumanye ng'a nigo mwabori gukorwa ase orogendo rwaino rutagwenereti oru mwanyorete korwa ase isokoro chaino tari ase ebinto bigosareka buna kifedha ose dhahabu korenda ase amanyi ng'a erigo rinene buna aye manu ya ng'ondi etari na komocha ose na kemoa ingencho yaye amanyi ng'a Kristo ing'a omotori oito otoborire korwa ase chingencho chiaito chiakare chiarenge chimbe tari gwetera ase ebinto bigosareka buna chifedha ne chidhahabu korende atoborire gwetera ase amanyi ng'a ya omwana wa Yesu Kristo ayara aye rigo rire rinene bono ekero acha ase ense egekora narwete ebing'wanso biare korugu mambia amagoroba buna ekeinyori ng'a nare oyomo ore gochigocha ebitari korusia ebibe nekero acha ase ense agateba tobiganeti buna erikire igoro yane ase ebuku nachire o Nyasaye nkore ogwanja kwago ng'ai arikire toigore ngese egitabu giokorokwa Saburi 40 ekemo kie gatano rimo goika ekemo gia 10 iga egokwana amang'ana aku kiesa are gocha gokora naende buna yarikire igoro yaye naye are gochi goikerania ase ekemo kie gatano rimo iga egokwana ng'a ebing'wanso biokorugwa na ebing'wanso biobogosambwa nkwa biganeti omonene Nyasaye korende amatane gwatinoiro aigokire ebing'wanso biogosambwa na ebiokorugwa nkwa biganeti korende ngateba nachire buna erikire egere yane ase ebuku nagokire gokora ogwanja kwao o Nyasaye nogochika kwao igokorikire ime ya enkoro yane igo omonene oito Yesu Kristo koruri itang'ani oane ekero ense etarabekwa oboruso omonene yabangete ng'a nere gocha gotugora korwa ase obogima bwa ebibe naende ekarikwa ng'ekero agocha ase ense iga agocha gokora ogwanja gwa tata Nyasaye ng'aki agogoikerania ogochika kwa Nyasaye igokorikire ase enkoro yaye ime ng'eri Yesu Kristo aikirania okogani gwa tata Nyasaye iga abwate ebirengererio biogoikerania okogani kwa Nyasaye goetera ase ogochika gwa tata kwarikire ime ya enkoro yaye haleluya amen iateba ng'a ogochika kwao igokorikire ase enkoro yane abanchwa omusomba Nyasaye Paulo atobekera ase egitabu keria ng'a tiga ebirengererio ebi biarenge ime ya Yesu Kristo ime yaino birengererio biarenge ki buna twarigereria nonya orenge Nyasaye tabwaterete ng'ere Nyasaye igeketie akabogoria ekieni kiomosomba emeremo y'omosomba ninki nokoigwera omonene oye nogokora ogwanja kwa omonene oye nere agacha buna omosomba naende akaegwa omobere omwanyabanto akanacha ekiina ng'a ngocha ase ense igonda amenye igonda ndebeke buna mwanyabanto nkore ring'ana buna mwanyabanto moigwere tata Nyasaye omonene one ekero okorigeria ase egitabu kia Yohana isane ekemo kie 30 ntosome ekefungo eking'ang'a kigokwana ng'ekero erachete ase ense buna ateba ng'ogochika kwa okorikire ime yane naende nachire gokora ogwanja kwao o Nyasaye ng'aki agokwana ekero achete ase ense are gokora 30 ekemo kie 30 incho omonyene tinkonyara akikyo naki ekio incho omonyene tinkonyara gokora kende gionsi buna nkoigwa nabo nkonacha ekina nkogamba
nekina kiane nigokire borungi ekiagera tindi korigia ogwanja kwane orere ogwanja gwa tata oyo ntomete Biateba ng'anche ase ensemo yane njibweka tingokora kindi onankoigwa nabo nkogamba nabo nkonachi ekinda buna naigwa ng'ai akoikurwa korwa ase tata Nyasaye omanya goteba na ebina biane nkonacha nigo bire ebiekene egekora tincheti gokora ogwanja kwane tincheti korigia ogwanja kwane igo nachire gokora nakorigia ogwanja gwa tata ere oyo ntombete omanya kurwo naende oteba gaiga ere oyo mutombete nera agokora ogwanja kwaye igo batu abanchwa ebirengereri biarenge eme ya Yesu Kristo nogokora ogwanja gwa tata igare gotegerera ekitata akomotebia okora buno omonene tata amotebia bunaigwa okora bo naende buna acheta ase ense yekeetie akaba mwanya bantu naende akamanya ekeraire ekieni kia mwanya bantu naende akaba omusumba ase obogima bwaye bwensi pi tacheti buna omonene ogocha gokorerwa iga achete buna omusumba ogokorera omonene oye ase egetabu kia Matayo 20 ekemugo keke 25 iagoteba iga naki omwana tacheti gokorerwa ere yachete gokora emeremo na korwa obogima bwaye buna ekeng'wanso kia ogosonsorana igo omotorio ti Yesu Kristo tacheti aikaransa akorerwe iga achete ase ogokora naende arwa obogima bwaye buna ekeng'wanso kia ogosonsorana ekende kokorigereria ase engaki eriaye ya omwaerio atarachi gokora obogima bwaye natwarete endagera ya mogoroba babete naborokiu baye ekero baikaransa ase emesa nabuna yarenge kawaida gose ring'ana riarenge ria amatuko aria akare nering'a omonto omonene gachire ase enka iga goikaransa omosombocha omosibia amagoro ekero amosibirie amagoro omanya komoa endagera aborokiu baye bagaikaransa ase emesa kero oyo omarigerete ng'a kai omosomba aratosibia amagoro ekero bakonya korigereria ase egetabu kia Yohana 13 ekemugo kia eritang'ani kogenderera ntogoesoma bionsi Yesu akamanya koimoka akareta amache akabeka ebeseni akareta egetambaa akeboyia ase ekebono kiaye agansa gosibia amagoro oyomo ase oyomo ogoika ase Petero akamokania aya nomanene gaki togonsibia na Yesu akamatebia ng'e tingogosibia riori tori amo 90 nekero Petero arorwa akamotenga rio togonsibia amagoro okogonsibia ka amaboko bakomotwe akamokania osibigwa amagoro ochenekire bono ekemugo kia 12 goika ekemugo kia 15 kabere aya naro Yesu agokwana nyuma ka abasibiria amagoro ateba iga nyuma ka abasibiria amagoro akamanya goteba iga akabogori ritang'ani yange eria yakabika gekora ayerusiti akabika ensemo neri agaikaransa nekera ikaransa akamanya kurora akamanya kobaboya batebi ng'a momanyeti egento nakora mwamanya bori eki nakorire mwamanyire ki nabakoreire mwamanyire eki nabakoreire ekene mbamanyete ekemugo kia 13 omanya goteba ng'a igo mokondoka omonene naende omworokia aina aramariete bari komorangeria omonende omworokia naende nekene nabo iko negombuya mokondo aya mokondoka nekene onyenchende omonene oino naende omworokia oino naende nabasibia amagoro goika mosibania amagoro inwe ase inwe igo naki nomosomba ogosibia abanto amagoro na Yesu obogoiri buna aboritie ekendi kia omosomba iga abete omoigweri naende akaba omoigweri goika ase amakweri omosaraba ase obogima bwaye bwensi igo orogeti ing'ere na omosomba ochire gokorera mwanya bantu abasibia amagoro
abaendagera bari abawurikera kigurube erindoro kitata nyasari ekamgo kiye ikomna gatano mayoteba nga nabairu mubwikano na inwe anya nabairu mubwikano na inu mokorera neboigo ari inu asinu ekene nabatebiri omon omusumba tari omone nasomane noye ona bana moroje karuri asinka yao rubwata mokori imirimo origete tayo mane nasuri aya Yesu Kristo ro mane noito agasibia boroki baya maguru kworo kingere oyuro manene asoburuti bwa Nyasaye igaro musumba bw'abantu bari agokorera asenjere ndo mulisia Yesu gakorete gasingenje okworokia ngageketi eketi takie kinga akaira ekini ky'omusumba agekeya naenda akaigwira wikama kwiri na makwiri y'omusaraba chinga kichinyinge mulisia ago ngororanga chinga kichinyinge abantu gombali wekei ase ekero bwaterite lya Yesu Kristo wikabwekei yike wango mbaka obense ani mundu nakorama gusagokorera amabe bado wendete wekei koro kimbuyanga ya Yesu Kristo mwanjo muligereria igondagete goko kogatebina naki gogendete kubwatia amegerio yo endete kubwati garenga ya Bible study ngosotora lesson shortly ojakera saa moja igotogo so lesson karibu sana gendera guturikera ase nambe yo weto mtandao gabu turikera ototebinga yo tubwatete koru nande nakieleseni nakiamaegeria yako irete ose nakieleseni yako irete chimessage chiao nko chisoma tuli na last time mtu achisoma na boni gango chitole ko chisoma tubwati asensemo ya YouTube tokorogonga ndisi TV news okolika igongo tonyororo to stream live na asensemo ya Facebook ko tonyoranga ndisi TV news digital otonyororo ile tonyato gusanga mogendra guturikira chimessage asobonge ototebinga YouTube atete koru no turega igamba kachinga kigeteiga baadaye igogendera guturikira ototebinga kyendete mulisi kore samali bono aiga asumutori itakwa na agatebanga omusumba tari omanene kubwo manenoye nero yotumire tari omane gwetani uri omutumite yo Kristo Yesu akoro kibunari omusumba na ndo igwereti bona asibirengereri byaye biriya kite yagoteba nga nindi atoririe tari yao asumusangirekano umusangirekano nintu abana abo manene Kiesa kite gwatoririe tari atata Nyasaye ninyo ngorokio burungi bwao ase umusangirekano tingo tigati mbate bigoro y'obwanjani bwao tinko bisoburungi bwao no gutoreka kuri kwaretire n'obwanjani bwao botari kwera igabanjwa ebirengereri byarenge ya Yesu Kristo igo byarengo asukurukia mangana akubwati nambe yemo igare kurukia asobugima bwaye nga ere bunakiri gokora obwanja bwa tata Nyasaye nabari bonsi arangeiri nabarabo bao aiga barangeiri bakora obwanja bwa tata Nyasaye egento kende yonsi nkeri kende nga kachitekera achita asubuzi bwense yiga tachite gokora kende otatigo kurukia obwanja bwa Nyasaye iga achita asubuikirania omurubiri Nyasaye egekora uguchika kwa Nyasaye kwarikire ase enkore yaye ime na abana bari arangeire nabarwanye bago chigwikirani uko wani kwa Nyasaye ko guchika kwa Nyasaye kuri kwe ase chinkore cyabo ime ogoje kwa ya sense igaje tukuru mabwaye potobori kurwa subu mabwibibi amanyi ngaje chimori eje chimbori aye chigondi tago tuturia na manyinga Kristo yusara tuturi ekende nkeringa akabo moigweri wika amakwiri na makwiri y'umusaraba aba ibirania isane kumgokie kya gatana gatate batebanga akegera koigwera gwetara saria ya cyandigite somange kefunge bitokure akegera koigwera gwetara saria ya cyandigite aba ibirania isano
ikamukia ikia gatano gatatu abanchwa montonde bwensi omwitabire Kristo Yesu buno motorio yobene okoigwera wetere seme chandura ete mingi yegokora koba umwana wa Nyasaye mwikiranu buna Kristo Yesu abeto mwigweri akegera koigwera gwetera asali ayachandikite somango kitabu kya Biblia ni sana ifungu byaye bitanda bitatu okwana ng'anonyo urengo omwana akyorokera yo kwigwera aseme cyane iyo yamanyorete ng'anonyo urengo omwana akegera koigwera gwetera aseme cyane iri yamanyorete abanju asemambie yiga igo erugusaba kuwanenga ebirengere bibiri byarengeme ya Yesu Kristo bibembe yaitu tonachekina wekeya toigwire buna Kristo igwirete nekera igwira agakwa amakwiri amabi y'umusaraba tata Nyasaye akamwimukirira iguru akamwirieta ririri ya gwetania marietonzi na into wetera soko mwigwira Kristo Yesu na wekeya na kobaba somba omaeri oyo monene nato imukirira iguru ato amarieta maya asenge njonga oyore captain yeito na abwite na enda akanyoririe terigia Amen. Sa tokonye toba bororo turukyo bwajeni bwaye wetera sirteria Kristo Yesu muturi. Amen. Onisi saba singincho ya maigeria maya arafu toira ne studio tuchakele kipindi kile. Tosabe Nyasaye tata na enda semambie twakwera ndiringambia mwana asingincho bya no bwajeni wao. Wetera asomoturi itu Yesu Kristo kworo kirigoro y'abakene bwao ubwanjani bwao n'uburunge bwao watwege iringe njera yoka y'obubino bwekeye buno motori itu Yesu Kristo eketi tutwali birengere libiri byarengeme ya Yesu Kristo nabono ayansi twege ire semambi oyabika sikinkoro cheito tonyare komenya buna Kristo amenyete na kugusaba gwitu wetere sirete ya Kristo isomotoria. Amen. Me amano sana. Monjo muri lebona na otebi nambanere gwetaga bwasore. Nabo tulikere message yo tebi ngakyo to bwateti. Na kyogenderete guseseni wa bwasore. Nyasaye aenda kuseseni. Tuiranira se studio na inde ele tinyato kogendera kuruga bwocha sige pindi kelese. Karibu sana. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko ni bintu au vyobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ebundiengia ni yekorekana ritukolitanganie agoikase mirimo yao ne mashini yari kutumia gosobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyumu chukisi, asamagacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6, na boigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyumu chukisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusi Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ebinto mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisii Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwa mate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kerari tuko ntobwate umunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist uyogotoka rituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking gokoroko barogoke okoko gokoreka kerari tuko obokoreri bonde mboria buna korengwa se laboratory eduka yokonya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bare babwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Happy Sabbath once more again. Karibu sana na inde asense moye lesson litukoria lero ekale kokwanira mangana manene
omoncho muri timeti usikwabire gukubwati leseni kurumage leseni yale gukwanire ogotemwa kwanene amana Yesu Kristo atukanyora ng'abantu mbaroro babire bagotemwa Nyasaye bawera matemu igo matemu tukanyora ng'a ali ayo ukorora ng'a namakongo asore igare sosa Nyasaye bona lero tuli leseni ya 10 andate gukaribisha abo asore onyare goisaransa kabisa utolikere message ochangie lesson atotebinga naki lesson yego kwira lesson yarere kare goteba ogoitongo asogotemwa nonyara koremereria kera matemu ale buyeiga monda chakorame koro mu Kristo totingoka lesson yare ngenga ngusana walisia unanje ngora tingo kandi monda karagocha bobe ngoreta nere bobe namanya gocha korigire tingaki umukristo narenge igonga oboitongo yese mbuyaye kara twali konya korigireria embuyaye go yarenge bakariria tuwa mate akanyenyekea yani agekei bakugukwa tetengo karibishe onyale gogo tega amatu onyale gokorigireria lesson yeiga tutatochaka na masabo tusabe arafu togenderere ne lesson tiga tusabe omochenda Nyasaye twakwariganiria singencho yogocha onyare gugusangana into lesson yega amotegererio yore isko gali museseni nere ekera atoenderete kwigera tata Nyasaye otoe chinguru nando toros chitabichito chinyachi gukobwenera ekegera bwangu igankwira nore tinde tionde bwense nyare ga komisia kero kwira na tata Nyasaye twegeri ne kitoko atwa itongo twegeri ne kiturabe bichingi isko gali linda abantu babanya bagocha sore tata Nyasaye kegera twegeri nga piraya ntukunyara kaba mona into bono tatogochiko chake lesson kaba mona into kero bakekera turakole na bali bayirete ko andi kanisa linda bachiko discuss kaba mona barogwetera sekretari Yesu Kristo mutolito. Amen. Karibu nainde njama leta nengoro kumolke mto Morisia Sedekio Nchonga Na Peter Gutu. karibu elinde tunya to gosange lesson ni utangulisi na kikara wote wa Morisia Ndabego kwana yo boitonga sogotemwa bona kwa kwana. Bono gano tugo ligeria litukolia lero sabato itunya saa twanjire koba. Inga lingana tokwegera na ndimuna tuabe tokwegera siniye kwoteye na maende nga ne school tole yeba ne school ye igani gere school yoko genda iguro na inde kere tokogera tole school weka twegere na inde to baba tegereria baya na baligereria baya inde tuunga kinya sawa tokwana mona into ko itera se studio na bali mora chinka twanzinya sawa kwana mona into ondeta yo ikire igoro igotura se school ya Yesu Kristo eyo gutwarira no chizo mu bakana kale nga siringana lia lero lyo boitongo asogotemwa na boire seriale gukwana ngaki lingana lyo boitongo tiganda kwana nga siringana boitongo oboitongo ngaki muri egete muri oboitongo nako weke inainde oboitongo no weke unangagete Gosoko bompole, gosoko bomunyenyekefu. Ondo muororo. ngayandi ngere no mokorera uri Angali konde. ta na goikase ago okorera uri Bona maenenga oboitonga sogotemwa ekio murikie gukwanira gangeringa ki au kero muntaro moitongo ni gonde wezi akumuchana. Yes. Mona gonga kirenze era so seme chando. Erare alo moitonga alo mopona. Onde wezi ogoeta Ago motongi kiara. Onde wezi nerago toba. Mona nga omuntu moitongo oso boitongo nigo ale aseme chando. Yes. Oninga neli ogotemwa injiri ndiko riri emichano. Molisi chinza jinde nitokora abo mpole paka basani bajaga wateinagi ona yo gotiga bakonya gotonge lizo moro kinaye nga no mokongore garagwo Yanso mengi fungo kyomotu osilinga nali mwamu ase lesson asi kitabu kia Matayo isano ni fungo bya ebitabu igonga nonya boitongo bokoreka nabo chaire lakini asinya sae ni goro bwinge njenene ikigerama okwana ngaki mbasesenirie abaraba itongo ikiagera barabo
na bairo mwando bwenzi Amen. taria mina bosa netani tia bine kiagera Omwando bwenze noyo bairo mwando bwenze una tu abatoko teba ngabanya mwando titoko babanya mwando lijikeli mori abekirwa no boitongo onitoko moitongo na inda maende muna tu ateba intwe ntoli baitongo lakini tuwe abori igwe to baba itongo ikiagera chinga kichi nyinge tonga baba Petro abantu benkoba abana benkoba tokorera libobe tobwate chinkwana chimbe tole igoro lakini ngi tokwegeri kwa seskuru ya Yesa tokotebe nga to baba itongo asingencho ntoiro mwando bwezi. Amen. Na lesson iliende twaligereria last week Philippians 4:4 yale gotebana nagi nga upole wenu nga obwororo weino womanyekane asabantu bonse yeye kale gokwana nga oboitongo mulisia mangana atalia makongo sana ikiagara na kiora abo moitongo to an extent umuntu mate jinsa jinde na bora abasako burukana mulisi oko burukana omuntu agosukeri oro bebe no tebenga no mukristo ndenga bona ana dinigo tigoro bebe ruwe kana nasi chinka chitu ekeroro mo pole una bona nyora no mumenyete nyongu mwaka no mongi oro mpole no nyina abana bawo onyore nga oro mpole mwana ona bako na harajwa tue ali wate time kuburia akonyara ko chanya wachakire ko swaso nikimani abantu abo koli oboitongo bwabo so bwororo bwabo asoko chaye nka yawo lakini ngabona ase Yesu Kristo akotwigeri naki oshamali kama teno twigeri nga oboitongo nigo bode litunire nyansa ikigera asa gitabu keria kia makoro isikia matunda nyansa aliyeso kwa mkonya saa kwana Corinthians awe sikita kwa Corinthians yeli tangani iyo isane funga mwangabe na ibere kwana naki abagaratia yes Galatians okay tu nere kwana naki aso kwa makumbo ita ika bono no konyana naki matunda aliyo yo muika oboitongo nakula kuneli tuneli muika nikimani bono ko tora lituneli muika inyuranga katwa kutakatwa setia so bibia sense igatwa so eta sibibi bona wakora boito konge koinge to cha sibibi lakini asubuye bonya sai woto kwegera na ndi bona yerero igato kwegera lituneli lyo boitongo lituneli lyo boitongo twanyora bona Musa tu aigera ngekera ringi ruchi akaira ni wase nyomba y'uruti akakiniraho asikiri ndu yakorete kiaringi lakini agatiga akachora kugenda n'abana ba Isiraeli akagenda barabu akaita asinyi para kugenda asinyombete iyo kindi giteyo bakorinjira kugenda lakini urigite tukara akarigirigite ikoreka igonga Musa akabweka ni buno boitongo bongari ngo muitongo igari ngo munika mokanyiku ekagera yagweka ni bunga Musa buno muitongo akara abana ba Isiraeli kuchasensi yakanani bono yamene kokwana ngo boitongo no kolemereria ogosiona ruwa asobolemereria obonene kogechiugo taiyo begwana ina ngaigo no ebo muntu nkari okare opa oromo pole buyega otabwa atikendi lakini ogokora ebintu biri boro gochibicha sinya sai tagiero ibibiri gokwanira omuntu bibiri gokwanira no muntu oromo itongo asiringarire nyasai na ende oigwerete nyasai na bakumujiraria makongu kera mujira makongu olemereria ikiagera taiko batakwanira mangane mabi aria konyora mwanya bantu taiko batamunyora lakini asinjio byo nyasai ngingarire nyasai onyara koba ogwekei erinde kere keirie wetirabo onyara koba okugwenera nyasai ine ere mbuto chikugira ase litko ase wigire kwende chume yengima ase ni ya rero ne to chikugira ko chasi namba chiko kwende chi asinale ko namba yeme ko kwane ko yo mugati ubone kanete ne divaye de itegete togenda ase osaberania asobia osibosabirana asobia togenda ase namba ne ko kwana ko wancha bali batali bago korera bube
na ndi tumanye ko genda sina mbe gukwana ng'omunu omumekwe osumumekerio omunwa tukwana mabe tukwana mabe ogenda si egetare n'obutamiro bwaitu na turabe tukwegera rero erindi tolenga nyasawe tungukwana aramo naitwe na kwana monaye erindi wetira aso okumanya igo igotoko baba na banyasaye ngo rero twigira ase obuitongo obo ing'anonye tusinyeine n'ababisa ayonsi ntujiko yaigera ng'agitoko bana abantu baitu bari toitaine igotoko gendera gwita nikiegera ng'akiubu kimabwa nyasaye bogokwa nande tuitane turabo tato yomo ikiekogera okumana nabakonyara gwachiri lakini abantu baitu ntosome guchimoino gaki ntugenda gokora yebo mariko natwegerie muri senya tubwati kinda introduction senya ko bwate na comment erindo genda ni kuchina mbe yentangani erindo mwe kunya sanya gotora tega tanga nare kubikanga erietere boitongo ariye sajete kwigeri monya bantu ekerabu muigwire no muigwire wikasa makwiri yo musaraba okora so musaraba atebanga aye wakurenga bana banangu ngango gwaka okira watu kwanyarayo guturia abantu eturi paka no moibio so musaraba ko muiro mutenga ki ayadada okwara guturia abantu tukuri eturia na itututurirani lakini egento kioko kurigirie si Yesu Kristo ne ringo maneno babiri egekora bamwe no muororo no moitongo umanya bateba inchu asende niwa ba mwabunikire mesige merito imba obutimoko oteba nje ni gondo moitonga senkoro gondo muororo igisubukia ni kiororo igabanjwa obuitongo no kwa magwa Kristo imeyo muntu moite biru no motorio yobene kera tuwa mairu gimagoto kora ko babaitongo bunari pono ngende sinambiria ye agateba iguri umugati obuni samojo nyokire ne divai itikire amangana ya kurwa segetabu ya Ezekiel emerongo ibere na inyi kango kiye 15 gwike emerongo ibere na bitanu na gwike emerongo ibere na bitanu na bibiri igetabu ya Ezekiel igakubwata mangana omonene nyasagu kwana gwetera somo ya Ezekiel Ezekiel ari umubani oire tu asense ya Babylon amona abantu bari batangite koiru na Nebukadnezar Daniel Shadrach Meshach na Abednego n'abantu bari aringa batangani bahiritwo Ezekiel yakairu umubani uro abantu bande bari bategerete Jerusalem Yasa akabatebinga komorana kino abagambi baratuka moigwire Nebukadnezar ayako batemokore naende mobwati mirugiriane yonse nimpatige momenya somo Jerusalem ona Jerusalem asa abantu bae baro aba banimbare bawo kuna abantu abajuda arakabiri tubwatu mari ukuru Jeremia urese Jerusalem tubwatu mabani ndo ukuru kwa Ezekiel nerure asense ya Babylon Yasa karari giri iguru y'ubumo abana ba Israeli bari ase Jerusalem abana ba Juda akarora ebintu bigokoreka no byaringi bibe oboibi no obore oboririria no obore obotomani no obore bosasime bibekana no obore na mangana mabi akiringenjo agatuma Jeremia ngakientamba tebya abantu ba Juda ngabaminta abantu ba Juda onjereri kingenjo cheino nalimora amenyega asomo chiyoyo egetabe Jeremia isana ibiri kumuke kiritanga nikogenderera yokora abantu abari Juda bakurigire Jeremia baruo bamuchaya bate abanga kenenge ikira koreka nega stomeyitika egutika ryo monene ngeyo kenenkeyo turigire rigo Jeremia isana ibiri erinde manya gotwa egenzokurukanga oburusu bwigetabu keiga kia Ezekiel Jeremia sana ibiri kifunga kemo
Yo kwana ngana ligacha Yeremia Oso mpaka vitana vile. ingana ligacha Yeremia kurwa so monene ikamotebia genda wase gitakie nyumba yo monene na rawo orali linganeli igwali ingana lyo monene inwa abantu bonsi ba Yuda abamogo so ase bite byo como sasima ainaro monene bwemeganda Nyasaye bwa Israeli agoteba onchira chinchira chaino no kola kwino na injini mbatige mugenderere komenya saiga timo baisa kwegena mangana obungaineria ayo agotebwa mbuya tole enere karu yo monene onchira chinkora chaino no kola kwino na inde mokorera no burunge kiro muntu no yonde motige gokorera bobe omuntu omumenyi urasemore nekintakana nababuraka osasa iga timoitera amanyinga abantu batari na komocha na inde motige gosasima Nyasaye chingao chiria abaletero gosirigwa komora onchoke elio inche nimbatige mogendere komenya asaiga asense na atikisokoro cheino aukare nyebe yabo kogendera butame Marori Nyasaye okuriga abana ba Israeli baunjira chingintu cyaba abana ba Juda. Bakaba bakomumbanja. Ekero bagenda okora ibintu byabo bigendete ngagije kario manero na tokora ibibe kenenge igebe cyotobera. Nyasaye kerarora yaiga akabo maremereria matukonsi. Neria keranyo ngate teriko chikoikerana akamanya guchira omobani okuru kwese Ezekiel uringi Babylon. Kengo kiye ikomena gatana Ezekiel 24 yeba tanga neri ngana lyo manene liganchichira agante bayo umwana umwanya bantu nguchine go wako komo ndusie oliole omogoko bwa maisao somange kebungiki ye okwana ngana inde lingana lyo monene ligacha sinde ligantebia ay mwanya bantu rora wetira sogo kwa mubosokono nindusie korwa sore omogoko bwa maisao nonya naboigo tolira gosikobokia magombo gosama liga taiteka korwa sa maisao irimboke oichane korende oremereri tolira to baisa korera ori okure bwetube egetambaso mutuo obeke ebikoroto asamugurao to baisa gotuba bosibwao gose to baisa kori endagera yebirero mambe litukuri yakabere ngakwana n'abantu namugoroba yaye omukungu onagakwa litukuri ali kubwatia ngakora buna konye nachikirwe eliyo abantu bakamboria nonya ototebye ingenjo ya amang'anaya ne yagera wakora iga eliyo nkabayeneria kabatebya ng'ana lyo monene ndia chasenderie gantebya kwana n'Abaisiraeli batebinga aina ro monene Nyasaye goteba rani nkora sa anachenu abe atachenegeti asayo aro bonene wechinguru cy'abantu osecheino nomogoko bwa maisaino nokogani kwemyo yeino abana baina bamuro nabaiseke abumwatigete nyuma mbaitu n'emioro bona abanchwa asegetabu iki gyatubikera iga ngaki no manene kerarigeria ebibire se Jerusalem. Bona ochire gotebya abantu bakari Babylon bose tue ng'abana baino bari batigarite magega gochi gokorera baramanene ko ntara yakora
igongo tumia umubanio no kurukwe Ezekiel abike manyiririo ngaki yako abike manyiririo Ezekiel no musacha muruye no mukungu anyase yabo tebere no musacha ni kanse ya ene ru mukungu Ezekiel ya mutebete nyasaye yasa obero maremereria sime cyane mwanya bantu baretira subusubwenzi abana baye baire ekaruba gusasimira lakini bagakora ibibi patamuchitko kucyandikira nga nyasaye uyu kunya kubacyandikira mba muigwire akamagotebye Ezekiel ngo kinde bakora igentekamo ndusie oyole omogoko bwa maisao Jerusalem ekaru ya Jerusalem nigo yaringe omogoko bwa maisa nyasaye na ndo omogoko bwa abana ba nyasaye omwana otebire ago kikoyitiga ekorerwa mabet ebe kwase ubi abantu baisiko bataya bakeno baje basari ekaru ya Jerusalem barusi ebintu biri byarenge bikenu ororo bakora mabakirenge njo na inde baita abana baba Isiraeli abana bali ba Juda akamagotebye Ezekiel pone gentongo chikokora nekeiga ngochinde kurusio murio wa obike manyiriri obike orokererio ekera ko murusio ma amatebi nga enga kieto obike gatamba asumutu obusiku auto butuba ande tolira ande obike bikorutu asamagurao na butambe kera abantu bakuri ndagira nire kore yebiriro lero turia ekera tebye Ezekiel agachiaga kwonera abantu mambia mogorobo murwe yagasira abantu bagwichana kera bachikurire Ezekiel gatamba mutukire ndagira yebiriro taikoria bikorutu maguraye bari bire taikorera ndibuna kandi tungo o taikorera nurira abantu baywa nkorera uri taikwe okwe okwe mugogara kitaikorera tobokia mago Paku maburi Ezekiel totevinga manganaya Ezekiel akamanya kubatebia ikinya saa aguchikokorera Jerusalem asinga njibi byabo omucyuri ngucyuri gusiriwo ekende abana babo nguchikoitu bari amanyi ngaitekara manene akamanya kubatenga nainwe mubike bitamba ase miti yeino mutu ba masiaino naende murira andagira ya biriro muria ngiye kogera nabaro bayigubuna nyasa kuigwa ekero mwanya bantangiri kumuigwira nyasa urumu itongo nyasa urumu ororo nyasa ibubwa nchani amangana ya kakorekanira Ezekiel akabi kiorokererio asabantu bonse Ezekiel akabo maremereria buna nyasaro maremereria abanchwa abantu bamanene ngokorero baramangana makongwa mabi obaremereri buri bwa nyasaye igo nyasata itabo bike meye chinkoro chi abana baye bari bamoite biri buno muturi obo bene ekereme cyane gucha ebe kiorokereria kinyasabe ire ogotokorera na ndigwetire seme cyane yi abantu bari bakurigirira bakorobo itongo n'ubwororo bwa abantu banyasaye bari bakorerwa mabi banachekina kwa abana bamanene igo bano mulisia nga aba Jeremia igagotebwa nga igakwanira abana bao na Ezekiel igakwanira abana bao Jeremia agokwanira abakari Jerusalem Ezekiel agokwanira abari Babylon na abana aba bari bakora imirimo isenga kiyeya ko igente kamanya sate de kworokia n'imicyanire Jerusalem abantu bari bakorire none abakiete Babylon n'imicyanire ye nero bakorete pone kero bagenda oronya sata etikubigiringa indu nabe aba egese kukia nege chore mugone to komyo gumobore obochen ponsi bakorete bibi pone nyasai nara kuigiri ategete kuigiri abana baye baba bororo abaitongo na ndabaigiri Mia mana sana. Kanye babune kane buna mugati ne divai iri tekete kwa. Ninga ni bali ale kwa. Bia bona mulisia singenje gayo. Muli. Nsemo ya Monday mulisi tuire nsemo ya Monday. Oyale gokwana igoro yo gusabirana. Ose gusabirania asubia.
interceding for grace. Aigasi kitabu yoko nganya 32 kifungo kia Mose mpaka 14 igo yari gukwana igoro ya Aroni n'abana ba Isiraeli. Akero Musa agenda asinya sai asigetunwa na kiki gukwana gutunu Kenya sai ni bona agenda asinye akagenda agatibana. Muna muma etunu mugano tu abeto go somi wasama tukamangi lakini ante tujurigiria senjire nyanga ki akero Musa agenda atibana. Na intu ko nyari kaniri kwa nyola kero kende no nyino mulisteri ase kanisa. Oso murandi tayi ase kanisa. Ninki abantu babona ninki abantu bagokora. Igo abantu bakumukwana bobe. Iganki yo kole kanasa kanisa ime. Ekero muragi atayo alonsi asuri ko sina sokole mirimo. Ekero muragi atayo ninki yo gokora. Ekene kikere kinyi nchende ngaki ekero Musa agenda asigetunwa. Okwana Nyasaye ekerate bana igo abantu bachagite kuburi Aroni naki monyora Aroni ero rigo konya Musa iga abantu baso kuburi Aroni naki Musa saka rukuri baso kuburi Aroni Musa achiete na ya achiete bono ngaki togo ikara kana ni Nyasaye kiegotora bono bebire buna tuwa beto kwigera kurumaga ngaki Nyasaye nero bamugiti nyanje mariri akabaetia na indi bono baikiri bagatera matera Miriam bagatera lakini na indi bebire abona ya twegeringa ekero banya gochanda Aroni agatemwa akabweka agatentereka akanyegariwa agatebya akabatenga bona abana banyaruka n'abana baswati usabangina tigabarusi bigera babigeta samatabo so bakarusi bigera biria akanyako boko biberia akarosia kamori manyanga muondoyo nero urusi ku Misiri oetigwa aseme chande mendene ororire nya kwa kuponya sai na ende bwebire nabo turigo igo akorosia kamori abantu bagaswa gusasima bagatenga ngime ne Nyasaye itu ine bone Nyasaye egotuira esensi yakani Nyasaye kurigiria akarora erebunari Nyasaye na baroji Musa tara kono ndiki tara akarara buna abantu basirali bakiri bugeka buna bajakire kusasima mori agate Musa na Musa egendo atebeti Musa naki bona abantu abanko basiripi asingi njo bakorira yata kongokia roji abantu bamanyite nganinji nabaiti asa asinya nje bari nabaiti goje nago bikono byabere Misiri barigirire na ende bashe kusasima emo na kubakoro kanyasaye bona onko basiria elinde ntonge abanda ba kurwasore obigese ngokoro kese kwekane kurwasore bona igase lingane yo kusabirana naona igankoranga Musa asinginji obuitongo bwaye agi akalira Nyasaye akamuteye monora rusitabu kiana se tabu kyubukima asinginjunga abanta abati bagokwa tokonya ko bagokubasiria Musa agakora buna Yesu buna Yesu keti muri buna gwakigeria agekeye agati ko Nyasaye akaba mwanya bantu nakaro bakikora bere mwanya bantu akagende kintu cy'ubusomba akaba ko musaraba so cy'ubusomba iko bono nga ne Musa nere agekeye asinya saka mate munya tata to basiria wese ko basiria iko irindinga iko bono engabusa nga kia bantu bara Nyasaye oyo ngakiba komorora ko turusiku rwali Misiri ya Misiri ngakibararo le mbakoranga Nyasaye oyo naba igakita kuya bana bese yakaira kubitira sero igasinyetu ko baikia se bale gocha bote Nyasaye bikera ko lefeki olingi so Nyasaye akaigu Musa unamotebya wano ko chimade ko kwana yali ngasi kitabu cy'umuhorao namba 12 ngo kwana yali nginga naende Miriam na barabo bakamochera Musa naende bagakunuburibo ukoma lakini genje nada itemboli na ki Miriam ero gotambuke nyanja ni Miriam era gotera Miriam made no barenge na Moses kurulitangani liliba kabuna gagutiguro cyari nande gagatumye ubongaini gagachika gatanga kiti gango ya mama aje gukurendera umwana uyu
bono nandororire nyasaye binda bakorere batambukire roche oikire ngumbuga lio wakira ogotera ku Miriam rero uri kubugigita ngakina ndagoikaga iga achaga ko criticize Moses akoraganya kugachecheri sana gagatebia gaisiaga kwanza buno gukwana ngora agotutura Musa garinge gututura wachi to gatuturo ganga gotebi nyasaye egento kwara komote Musa Miriam no mwa Musa ni maite bono buna mochechereti Musa amali bule bukwambuka mubwata lakini bona alinga nini ndi kwenda kutosomena ki naende Musa ole kochecheriwa naenda akagusabira Miriam maita so muchandure noyo mulisia kundore sekanse ya lero nkonyororo umuntu umwororo nyasanjite noyena abantu banjita ase kanisa ego kigoikanere batagitaraye nyasaye amwanjite Musa bono n'abarayi bane ngo babarororo bamenye kubunga nyasaye ya Musa yagwiye kore sana nganere gwika gukora nyasaye nyakukwana nere ntuntuyo nyasaye go ngantuntuyo nyasaye akabarangiri gocha so musangerekana akabori ya Miriam na Aaron tenena onyo mubani ora segatie indo yogukwana nere gwitira ase ambaroro ne chindo lakini Musa no musumbone gukwana nere ugosia sobusi ngeka mukumugamba bobi turujina kanda mwamukari mbere mukagera egekwera Miriam bakumukwana bobi agaka Mariam ne na ukoma igonde tengo boli mulisi aberanya narekanekera ase family maybe omwana naroro gonya kurangiri nyasaye oro muitongo kwanyora abane ngomukorera bare gosori nyasaye nabakubaka egende kina bona arorire na nyasaye nabara koike boko gyagara bona sinje mukine tamo ogo mochaya kwaranga kitaisaini una liri Joseph gare ko tenga kya kana kanyandot ba metenga nyasaye ochakire ministry ene nasari igo abuga soro mwanju muligereria tigago chongeria kworo chenganga bwene nyasaye ara gwakeke boko gumi naende Musa bona ari ngo musomba bo manene Miriam na ari buna mo tuawe to gusoma chinga kichinyinge nonye baberisha kera bari ko checheriwa muru cha mangana nyole tabana baba murabaria igaba somba banyasaye mbabikira nsema ko checheriwa bari lakini mumanyenga ki ose to manyenga abasomba banyasaye ose bande bonsi baraba nene mbagwanta kusikwa singenjo amasikali nyasaye babikiro amina igobo nonga ekere Miriam bajite ko kolera osori na Musa eba kenyoledi lakini Musa tikiti ko tebanga ki abanyolidi abone ndaga kubasa ya tofauti muri sikeri kwegeria na Yesu takiti ko kora nyasaye iye ke dia agasibige tamba agaanza kusibia baro kibwa mugo dibaga bali ko musibia agaanza ko basibia akabo Musa dibaga ko kokanga ki yakonyolide instead ga mugeti bagerio agasa anda kabeka marusa kaguma mama agaanza kubuli nyasaye ngaki nani musubati bintu ngityako naenda kabasabira mbagwanya tebarabuka mbabodeta nakora na bantu bari bachitu kubwata babodeta nakora bonsi bategetinga oitira basomba banyasaye ekara nyasaye arusi enda mwamu yagwira babodeta nakora barimira nani nyasaye tenga abanda nainde mwachaka kulikinga musamo gwa kamagira ko bari kirusi direnyi mus nyasaye goika kurure na mwamu yaye bakwire musako kuzinga aruni minyoka bwango kato beka bwangure ndabantu bamanene ngo kubari aki Musa no muntu bwanjita abantu rando boitongo sana igore ndi na kiki yango temulisi bya anga Musa akaranga yani akioro agakora bona Yesu akasabira ni abamu abo amina takiti ko baranga kingere no murai ekoro monene elinda chaya babande tatumyethio bonene buaye ikigera bari kuona nyasaye atebe ngabono njingo gambana nyasaye inu mwangire koiwe nabanya bigoti bikongu bono sira lakini akabanja akababukuli kogenda nani muno paka ntwegera mugano yenga paka nanda ko gotigarira njira takiri kakanani asingi njwa mu cyane thinjira kogenda igore nga Musa asogosabira abamu abo nababeto umuntu uri umuitongo sana ano embuyo boitongire ria ekuru asinya sae
Tari mbuyo boitongo yanka yo gukira. Ine na kana ngaki mondo toro mondo kirete igo ka ngoine ro moitongo. Ogukira kuya no kwanya sai oro motini lakini yasaka okanya okubuna buna wake abuna baba Yusuf. Abantu bari barabakiriru lakini bataya baitongo. Yes. Anda abantu bari barabaitongo bataya bakiriru. Igo. I like that. Yani kuneze biaye ole ngumukiriru abo mutindi. Ewa. Na ndira ro mutindi okune bintu biaye asinga injuri ngari amabuna bunire na indakiri. Igo bono ekito kwigira rera nimbu ya Nyasaye eyunga abantu ensi turabatindi yakire turabaitongo osaba ororo tigantu miyo bororo. Lakini totali abango yanto babango tutari to babango aso kwakaribishomba polisi yawe sengane iyo abana basebedi bari Yakobo na Yohana yo bari ngicinkoba lakini ekero banyora umuika bakaba bororo bakaba baitongo igo yugukanywa enkoro y'umuntu amenya ko bomoitongo na ino muororo Yesu koko soma maruba yo anonsipi yakulika iguru y'ubwenjeni bwa Nyasaye oreka n'umuntu bw'ubwenjeni lakini asiringana ya Nyasaye akurigwira ekare yaikire karata yete kokori bwebibe yabateba nga igero biye kumuyigura Nyasaye kubwa mwanya amen chimeze jinjira jaja chire kabisa agaiga igonde teko gisoma ngwan tore short break after my go jari tukoria karenga ri tukoria ya chumaine bono gonde teko soma chimeze chibere isato abantu buna bajangirira abande bagoteba unelese niye bairete nabate muri ke nambe yo endete wetaga wase screen yao na ogotonyora kabisa olike message yote bene ke lesson ni kwirete nande na bogo tenga yuko to bugata koru dagra sa gote ba bisaba te abwate tie lesson na abwate tie lesson koru Nairobi Monica Nyanjama nera gote ba bisaba ti ka nera na endete gote gere lesson abisaba ti koru Isena nyacheki kare bonguti Florence Isaac ameingia ndani alafu David Mugaka akakoteba nera happy Sabbath onde teko ligiri swali manya gusoma chi message chinde ko chiri chinyinge mulisa kabisa ndete ko ligianga amaswali nare gaiga ali kire Innocent wa Buyere akoteba nga comprehensive lesson making in a suffering etera asogote mwa Innocent wa Buyere ningoroje gabu kabisa agende na bari kira mangana gaiga amange gagotebanga igabwatetie lesson kabisa tenya sago seseni abwa sotorigerere tikoru ena tete nyora maswali ndara rigisi mi ende studio nga amaswali nare gaiga amaswali apisapati moli my elder Redemptor Nyakwana awashika kurunya giogiro igende I think kwa mumanyire awo mwana uyo to kwaniri gagatebanga agatubwate tilauda ndekiria twakorori iga maswali rero murabori nga ndirete ko baigorere lesson yegothana naki tulikire moto tebinga naki lesson ye bairete abange gege bandete goteba bisabati mbatubwate lesson lauda ndekiria mba tubwate lesson lauda ndekiria na dade nyangiti nere koruase kanisa ya Nyambunwa igari kire gagoteba ngano akare gari Nyambunwa mbabwate music sabati na ande gabwate lesson kabisa dadi toligere comment igabwate tebinga na ki lesson yego koira amangana mayakegima igonde de gosoma chi message nkeigo muri siaraf togende break kidogo tumanya koirana agoro kunga umwalimu Charles Iwanga korwa kanguso salamu
niko ndani ya show. Asante sana Charles mwalimu Mbiamono. Happy Sabbath kutoka Nairobi, niko tuned. Thank you very much Agorogu Omosa Jose. Arafu Sakaria Jose from Maro SD. Abantu bane kabisa najire narandi yali ndani with my family. Kawa ime kabisa naanda yandrako sese ni kuteya abantu ga umaronga na otokotoka ndi Steve bato bwati kabisa. Happy Sabbath from Egerton University ga ali abuye kutoka Nakuru. Akoro kunga Cynthia Kemundo korwa Marani. Happy Sabbath akoro kwevarini Misiani akoro Marani. Hata happy Sabbath Nyakeiri Sasuri ria Kerongo na Mbanda Nyasore Getare pamoja na makanisa yote. Karibu sana mwaendelea sisi ni wanele senye. Happy Sabbath moli kutoka Nai niko ndani akoro kumeri Mary Brenda akoteba noale ime. Happy Sabbath niko ndani from Kisii. Karibu sana niko ndani from Karura Kiambu manya. Nyasaba sisi ni sana abantu ba Kiambu twabarolire Mbiamono. Aya Meru Central SDA wako ndani kwa mpigo bagote bakuru kweva ni Amisi karibu sana. Afkarore ni Nyagas agoteba Happy Sabbath from Nakuru niko ndani. Omwalimu Charles nainde agoteba korwa Rwanga agoteba salamu niko ndani ya show with Weldonya Nyaore. Karibu sana gendera kusese ni wanele seni yetu yiri tukori are chimesi chindengo ndirande kujisoma baadaye ekero tuiranire lakini asiponi ngati turande short break ngoira natole 90 nyasawa sese ni Yabwe television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuri yabwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichini chonsi ery'ubwikere abarigeri yakurwe county sana na ibire ecyukira Sorogonko rwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase cyabisi cyito ecyukira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro y'ebintu ao tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho ao buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyuwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale
asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo bya igoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya Kisi Kisumu mbarabare na magacho a Kwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Twakoriganirie ase kliniki kia Marine Dental kegotoka imeyumu chobo sonko asa magacho agusi Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House angenegetigi chigosori kiagusi Stadium Rirongoria gatano room number 46 obokorori bwaito ni gobore okorusuwa maino okobekerwa maino ogosibiwa maino okobangwa maino na yanda mange twakiresimi ase namba enoti sano na ibire isano na isato ibere eye momara kabere isano ne momara kabere isano na isato isano ika Marine Dental Clinic asaba manyibobo korerie wa maino bwekerengo kigoro. Marine Dental Clinic, restoring health smiles. Omurigireria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa wosokoroisigwa chinchara chiamagoko namaguru nakurusigwa sangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho a Kwanza Plaza Rirongoria kabere asepara ya Kisi Migori Highway gosoba kiresime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato Yemo. Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Omanjo murigerera na inde karibu na inde tonyal to gosanga tokwenda gosanga lesson ni tokochikolia litukolia teach kabere kale ko kwana nga laughing those who hates us bari batwangete nagiora akore bwanje umuntu kwangete bantu bande boyo kanyora kwangete busa igotu kosimuga ginete nere mugagina nere bona akakumanya njiriria akumanyete koru bwana bwao tamanyanga Nyasaye oikira sago kutumia bono nakia ora korwa njo muntu uyu agwangete busa igora kini omwanje Morisa karibu onyara ko gotetebinga nakia ora korwa njo muntu uyu abanjwa aseri tukoria itoria dia chumaine edesine itu ya gatatu no gwanja bari bagotokorera bo muntu kyo okorera bo kare muntu abara kuri bintu byao abara agwake abara okorera mangana manene mugweka no muyato kurigereria abantu bari bagokorera bobi andi ko banja nekero musombo Nyasaye kuri Stephen agukwana n'abana ba Isiraeli lakini bamubwata bamwaka amagena nekero bakumwaka amagena igo bakumuria se amangana amayari ko batebi guturika kwabo lakini se Stephen yagukorera nkeringa ki omonene koranje to babarire bibebi naro ndo mwana umunyabantu koikaransta soko bukugukuri bwata ataiguru koranje to babarira aba bakumuita bakumwaka amagena bakurukwa babisa baye noyo omobo Saulo na aringi okugiva approve nga maka amagena bakachenga acha enere togotebi umulete abuna bakurukwa babisa lakini Nyasaye nanda agachaka monjora Saulo agaba Paulo bono ndegi bantu bange mbaligo chibamanyanga Saulo nero chitaka baba Paulo bono bono abantu abakurukwa babisa n'abantu bagokorera mangana ngabunaya abandi nari buna
abantu bali babwatite babashadaka Meshaka Abednego bakabaruta asiriera ry'umuriro abana tukuruka babisa lakini Nyasaye atebanga abantu bingenjeye ando banje pona se kitabu gikuru ku Matayo 20 isane kunguke 40 na bitatu ku ike 40 na bitana bibiri etane na bitana bitatu nao maneno itagu kuonera ringa niriganga mwegwete nyatebetu ngakiyatebetu mwanjo mosaka mugisangio una wiyanje tae wanjo mubisu abantu baizere nabo babwate ngo mwanje omugisangio yero yomwabo mwanjo yomino anjo mubisu ogecho mubisu korigereria asomo gweka nomiya abantu bakuru kwa Abaisiraeli n'abantu bakuru kwa Abasamaria abarenga abantu baringa ababisa one yagoteba nabatebirie anjo mubisu omokorere amaya uri ogokorera bubi bona asomo gweka nori yesa gukwana ngana arenga omuntu oyo omuri kuru Jerusalem ori kuru Yeriko kwenda Jerusalem akara ikanjira akanyora bauri bakamuita Umusamaria gukigwete gukuminga gakyo n'umuntu itire akamubwatera naba maitenga n'umu Israeli akamwire nyagitari agaka ninibo yaye agateba mundindire bya ikinde kyakuru mu gweka n'umuya bugwanja mu bisubu egekara abantu bakuru kwa Abasamaria n'Abayahudi mbare kogenda amo bonsi n'abana ba Abraham lakini asingi njo babwata ugwatana nikagukwigina bona bona matuka ya rero tubwata abantu bakwenda sikanisa awo tubwate 70 day tubwate Pentecostal tubwate Church of God tubwate Catholic abantu ababonsi n'abantu bari iriti buruti bwa kare na kare bona abantu bakuru kwa Abasamaria n'Abayahudi bari iriti buruti bwaki kare na kare lakini omuntu arabagutuka oyo teyuka nisone tinko mwanja oire bigere by'uruzo mwaito waneke maena anekera abantu bari bajeta misheria batanga ni babegite differences chinene sana asa abantu bijikanisa anyo abantu baganye gutuma tumana lakini bonse bakwiruka Abakristo bono goteba nga bakorere biya bono Yesu tayikanisa ekyo yarigirira mwanya abantu se bayika bonse lakini nande Yesu agoteba iga era tayite kurigikia umete ekero okonyora nga obwa ole kanisa ime wegora nayo myolera ishese okogenda igoro na Yesu agoteba iga nje najite kurigikerie kebe ngoreki ngeturi gotobwente kubeka boundaries ngaba mbawene tikogenda abangogenda bali Who are you to judge? Nakeke igana no enekero oyukurukwa Sakayo omurusie bango na endo ibira abantu. Yes. Abaisiraeli bamogenjete. Ekero Yesu agoteba nga Sakayo ikakurura rero murika gwachira senka yawo. Bagakumba bomunga gaki omunya bibe. Nere Yesu nanda kuja kurikia. Nabwende tokogendo. Egento kiarengo no bobisa. Nabwende tokogendo. The same thing gekokorekana mulisi okonyoranga onyene kanisa ekero okogenda otabigetie yangingi iga bakurigirira baroranga oyo naisaine. That's why ebirasi biachagire gotoka ekanisa abantu mbaro barekirasi ekerene mbaro ke barekiga tu ababanse gaige bakumia bakabande batige kanisa asing'enjo yokororekana na kiti mbwende tikokoraki usangama naba ndubwendi kubeka boundaries. Bona Yesu kwana iga. Nyasaye eratabwati chimbebe. Eba. Ekera akoretwo mubaso igakoreberia abaya nababi. Okorete mbura o yatu asiki mwana kimbure gotwese migondo ya. Nonye mbali batokoreira mabe bakorera abana banyasa mabe mono. Embure gotwese migondo yabo yatu nese migondo yabana banyasa. Neke maene. Endagera kiwoche gochira bonse baria. Nyasaye bugwanjani. Na kinyasaye ere adali go limit yoteba naki aya no mudosti gantige gogotwerie embura asole. Yale gocha konyarekana mwanya abantu bwatembe okonango naki gostomenyete. Tuwa gwita asebibe. Na kiekora Nyasaye ategetuguturungi yinga ubwanjani bwaye mburi bo. Pono ni ntu abanye bakurunge negekora Yesu Kristo akita asense abenerenjera nerekene nere ubugima ekene ge gutuikiguru kiringa tuanche ababisa baitu na ntu bakorera biya
buna nyasaye njite bonsi akubakorera binya Amen. bona ekera gukuona siringaniri egento nkero kerekemo Paulo agutukwanire kitabu ya Tito eyemo Tito isateke mukekiri tanga ngo ikiki yake kya gatano chimbwanjire cyokugwa echimbwanjire cyo obugumbo bw'umwika ayekero umuntu agokorera ababisabaye bubi echimbo kiri cyokugwa kiri meyo nkora yaye abantu bari bonsi nabatuka mbare kanisa lakini imeyo bugumba bwabo Yesu Kristo daraberuoti yo bugumba bwabo yo bagakora ibintu biriya abantu bari batamumati nyasaye bagakora nabyakuru kwa abantu bensi abakuru kwa abantu batamumati nyasaye so mangi gitabu ya Tito igune okwana kumukeke litanga rwo ikunda Tito isatu Tito isatu umusombo nyasaye Paulo ategete gukwarero omwana waye bukuye no gurukuti Tito iga moinyorenga oinyuri abantu bonsi iga nga baigwira abagambi abari barasokubwa Kifungo kya ikimukeke agatitanga togosombo ikiki agatano ego kwana nga oinyuri abantu beke ya sabagambi na sabari no kubwa naende baba baigwiri bebeke ange kokora kirokoro okuya obatebye tibakwana bo bigoro ya muntu ndebwensi tibaba abanyaliomana kurende babe abanemereria bakuru kyobworora sabantu bonsi atigero igo igate bwa abantu bonsi batebe kwiga sikabagambi sikabantu barazokubwa obuna kububuye bwa nyasaye nainde mutigo ne kugamba gamba abantu na kubakuona bobubo bekerasi mabe no malembe n'abantu bonsi na mono bababororo ekero mwabira ababororo moko babororo tayaso mundo yomo moko babororo sabantu bonsi ekamugo kieye ekero gwikabono tugirike mugo kieke agatatu na Paulo akorigereria manganaya akoyabika na kyagulitangani intuni go twarenga abasomba boko gari okobe awulitangani igo twarenga abasomba boko gari koreki okobe nkoro kyoko ono wechinge nchawa aso kwegokya twarenge kogenderera aso bube ne moko tware kogechigwa na kogechana korende kero buya bwanya sae omotori ito n'obwanje bwaye asimwanya abantu bwarugetiwe agatutoria tari asogokora kuburunge twakorete intwe korende asamabiraye asogosibigwa wetira aso kwibura kabere nabo agatokora abayia n'omwikomo kino pona atubikabia agulitangani ekrubu yibwa nyasaye butaracha getwaringa bechinge njwao toko gecha naende twagechana Fasi yuna kibono mwaete abayete bomulirire Tito isatu kimukiego cyakere bone kiya gatatu bono togosoma gutire bakiya gatano getware kogecha naende okogechana ndechimbu chitu buriri mbware ngo gwigimiri mboro nebindi eyene rimbu yumunyabibe yesa goteba nganye njakwane gitagu kare ekero buye bwa nyasaye bwa kira senkoro y'omuntu okogecha umwika gukubwa kwabo mwao enda mwamu kwabo ate kurwo egeko eroko na abo alinga aboruku bwa Yesu Kristo para Yesu bagwete sense ya Samaria aba Samaria bakamanya kwanga nga Yesu nariri turuki Jerusalem Petra amenye Yohana amenye ko tengo monene iko bakwa batwanga saba puneri cha sabete umuriro basambe Yesu wate ya baminto Yohana taibo njena etukuriye yasiro getoria obugima bwa muntu tengane karabe kanisa liuko oika obiye bwa nyasaye bugamba senkora yaye pore tu guturika subugima bwaye umuntu yamanya gwanja abatayibwanjeka no yokora nyasaye umuika imbeyo bugima bw'umuntu uyo mwite biruna omutori yoyo naibono muri birasi bikorwa
ebirasi buna bona bangi no konyora ke bako kende safari anyu mungino bakorwo mungino utanyari kugura yanga buyiga mbari kumuira tagukwira ngiye kogera bo anga yebirasi bibi asengenjo manya ara ku paura kwana ngana batwari ga gurita keke rubiye bwanya sai bwacha anyu buyo bwanya sai mbaraso asiki ngoro cy'abantu ngakibarabe mbatwari ci class ngakibarabe magentana igona bera atuke mulisi abantu mbali kanisa imeboni gabuna dogo kwana iga obuya bwanya sai botaracha asibali na kiego garaba kubekera nebirasi onya gutobua ati mulisi tingocha mwao bona nabeko bakonguronye no gutara tingo gutarira singenjo nkiobwati abo bono na Yesu gagoteba na kiri gibali batabuati mubaleta asende njengole ngine kibugwa gotebera iga heri maskini waro kwa maana watamuona nani Mungu na kibebu kwa goteberanga na kongusana omonda gososo buruti bwigure gerera ko bintu bya yoraga isanigete lakini ababande na baro batabwati batagitero no bwanjani obu go feeling ana amo nae bwanjani obu egeraro renga asoro genduro na motokoltaki na moto oma yetenga na aboro kuba Yesu no barenge go baje tubuto kayuka ara no barenge ya ekero banyoro muika na riembwe yo gokora kuri ugukwa kare Paula gukwanira omuika bwite onye Petro okoreto Yesu ekero Yesu ria omontaja amubwata iga ngaba angobwata bari Yesu Petro bugorie muyiri kare obutoiro goto Yesu koira ni mabana omuriri buri ekera guchiko ikariri bako aya mwari nga ichitimo manyiti paka agatiana gakora gotene mbwiri yakare na tobe kanisa onyo bwibwanya sai mbora aso asichinkoro chetu abototigarete ko bamwanya bantu yukare igo bwibwanya sai bwate se menene asoko baba itongo ande wanja abatali wanjika amen ne ringane ni wate bamulinga sa ngabataka ntori ko bogolinga baona ngabataka bonsina ba Yesu bataka amalika gukwanira no muntu gwekeiri wabaire buno soma Matayo isane kemugokie kia gatatu mbase sendiri ara bataka se chinkoro tapua in spirit songe gukwana abataka bomuika ekero monta kwiriri ekero mondo yaro mutaka mulisi garo mondaro mutaka egondo mutaka arafu ngakingo nyora Yesu onye naroriro monda gagontacha awale mabwana bono gose na kingo teberana naki na beranya kane nyasaye sokomorra kwayo mondo yo mutaka nyasaye gose nero tutongete nero tubege to goto konranje buno mutaka ande gongisanigete go nanda abantu abataka igo bwatu chinga kichinyinge chukorangiri nyasaye mono egikero kya girina inche kyagara egento gise komubora goikenyo le nyasaye ngongo nyore gaki nyoro ne ndage sana akaba bigono goita monto gwekanya gweka no Yesu muikara so imya abatakambaro baraba inura goite buga kuri bintu byone egento kyukankeringa abayisa gukwanira abantu barero riruna maskini waro goitera sukura muika amen lakini abatakabye bintu byene boyense aba bimano ko nabandambaro nabaro bege nitenya sai ende bataro chibindu byaba ko bebinge na ende bara abaito abone ko to manye byanga ki obota ko bomburu to gukwanira ndo basa ko bogodi ko to ngabantu bataka bonsi pigoro bagocha ya ko chigoro bonsi twensi ko to bekiri ke wange ke monga ki tuigire asinya sai kiria ko tebekia to ke kore to qualify twensi lakini ngoge ndo ko arango teba iko mono akonyora umuntu nabwate oseno umunda akeiga kwanyora gusema muroyo mino tabwati abuno nale kwagi ukorwa sense me yunana ki kero ya tabwati kwanyora oyonde ouliro oyo kwarorire omuulireria ebintu byaye ekine kina ngotena ki abantu buna batakambale bakuriria bamwabo ayo bwate yane bwate yuka no bwate bikori na bwate wetani oja ko korore moke bintu byabandi igo okobato batakari seni boyense ngo qualify muntu goikaiguru ambara batakabara babimona ko okuriria inkoro lakini muno mulisi akibeka ngayine imbweri yaka our rock of refuge anza me ya rock of refuge onyasanero ogetarigito tantora ika nege genga otora sibona sumuntu usiekwe omuntu usiekwe neside all right aiga no yesa gukwana naki pogo dikoro gotoria ino
utiri ko liao wana ndo akoteba na ki ogwechanda weitu asitwala bateba nabo mutaka ebe munda twensi ogwechanda weitu ikiagara ndete yo la tebe nsiye ga abo oisanegete kero muntu gari mairi yo kuliya anyore nganero uzukire abande baurireria na abande bari yasobia lakini ki eyo male yesa ko totebia asi kitabu kia Mathayo 10 fungu vya 29 ila kukwana nga ntino muororo ya kwana nga bogoria ikorogotoriane mwegira asindi ikegere ntino muororo no moitongo asenkoro na inwe na monyo oro gutimuka asimio yairo ngo mondo rato timukia asimio yaito no motoria Yesu Kristo okugani gwitu tuwensi tubwati ndu turikonya kotegemea ngantegemea muswati minto tegemea ndu yane tigategemea Yesu Kristo ekiagera namanyite bunanda asinsi tinaje fenseje iga ntomere mu murume ndiri rubento ka asinsi lakini gonda asinge juye bwangu wanyasa namanyite bunanda aragere namanyite bunanda amenye bono ntone koliriria abantu bande no kibamenyete kiagera ngo chakuri ko igubobe okendo yokubuire oyigubobe na kyambua wachakire kokole bibi kala mundine gyata kitikondina tigandine nsabenya sai yesa okwana ngaki bogolia bikolo kotuliane mwigira asinde yeso ingitokukira kulwazi Yesu asembu yaye yu yarenge ngororo buitongo nabwate nyumba tabwate nyumba zalinge korara bambi korotora nechianga in fact igeke tabwate lakini igeke ngokora tuli byenzi yembuya nduri kokana ngabantu mbakora mirimo mbakora magendero tokore byonse tosomia abana lakini ndo basa kutwara ebirengere yibibe ebibitari nga Yesu Kristo tutwara ebirengere yibiye na sabaminto baba bataka baba banda tutwara ebirengere yibiye one question leye ngo Petro agukwanira taselinganeri Petro yiga sene ke Petro ya kabiri yani ritangani inera ngokwana yali ngina ki inwe abasomba mwigwira abanene baino asokoro ko wonsi tali abuka abara ya usaboro nabali kokwana yakwana kuchinsenga kolende nabo bara batindo bayo umulisi bya wakeleza naki aya namaya mono umuntu kara alemererie ogoichana asokonyo Nyasaye na kubogolia ogochaywa ose ogochandwa gotali kwa bulunge naki ngoto ukimone nakwo omura alemererie asogwa kuchinkundi ekero mwago kore bibi kolende omura alemererie ogochandwa ekero mwago kora maya okonakwo owanjirwa asozwa Nyasaye asayo narumu asayi narumu arangeretiwe ekera Kristo nere ninga chande twasengenjwe ino obatigire kyokererio eginde mubwati kimba yatiro kyaye lisimbya mono aya naro Kristo aturangeriri ekera nere ina tutigire kyokererio asenjirende naki abantu bali kirememo dirikare motsumba ari kugurwa onyora ari nsi yo monda tabwa amenyete buoye tabwati kintu tukuruka ngake ara kuburunge bwa yara tenge kikaro kine kiani ni hote baba sumbana bari ngabatanga ni goita benchiri yakare na kare abantu abari ngabanene baba abange nigo bari ngabantu bebisako bono manya gotenga no basumba igwira abanene bayina tai bari buka bako bakorera amaye baraborora nda baito paka no bari abatindi asengerende nakia so muguita senseye ebera tokunuri kiremberemo abera toka bagambi mbara so busibwa bako gambira bara abatindi bakanya gokomagera lakini koraki emereria yewano akikeringa kisie ko mono to baso kwa digo minto muri na maenenga ekera yonsia gutujira ekero konyoranga kero kinde matemwa gojira makongu nabo yesa ukwana na tobe kyorokereri yani tubwa Yesu Kristo ne kyorokereri
Ikigerere agacha. Tari ngambi bintu bya muburite. Ano akongoki. Nero manyene. Nero manyene nzi. Nero manyene bintu byose. Lakini yakabitiga agacha singinju yitu. Ngone ndinga ogweke yuko tokote bikubona ika no kolemereria. Ninge ngaki ene bikongu. Lakini ile school ya Yesu tole. Ega cross the mouth yeye. Ara boli question ye. Ndio gosie komo na ndio tasie komo. Nanjana bana de ko boli na ki across the mouth. What is the meaning of that ati umunu osieku? Yo osie kwansi. Onzo nana. Na bakwana. Asobuya. Ekero liengo tenga rejoice in the Lord. And again I say rejoice gone ebe mechando. Ogwende ko rejoice go se nagira nyale kanende ebe nana ki go kero gateba nga osie konsi minetinga ekero obuya bole tokonyara go testify obuya wa Nyasaye go so osie komono bado wa Nyasaye go kolero osie komono ekero baro sie mori ki bakorete mbago katsa bakazago tena bakazago yesasi mbaro chebuya lakini buya bakoreta sinya sai I think ge okone na tujebe na ki iga kubikira abantu ngo ekero tu anyorira ubuye bwa Nyasaye ngokore turamabi ona Yesare gokorera ubuye to basa kwimurungani abantu baito bari tamenyete na barabona na asekinyo akumaite ngani mu Kristo ore da jombo ruta mugundu kwa agara arengyo gokora arafu gokora bobe oteba ba Kristaba bari gokugamba siku ekero kwa macheire abantu bari kamacheiru gochaga kurwa achake kuruga igagende paka nonye nkiumburu goraga nyagatanyare bankorera teiga okonyo kaki abantu bakarensi yarebe aho korera abantu iga ejina arago teito sieke anye kubwati ngana asale genda asale mukwana obusia sobusi yaso bwengo malisinga gokorera na buyanko bwati faida gokorera na bobe nkubwati faida asenye njunga byo isi kunyoro nonye n'abantu bari bakora obusaria na bintu binde we faida the babwate question ibona muna gwakwana indio koigoro muno ndio gusieka Mathayo 18 fungu lake la 15 ego kuoneka koigoro muno aso muntu akomacheire na bira abeno mu kristali ustaye mu kristo lakini agatanga oyo mino kara akomachere genda asali mukwane nere inumwe kababiri Hugo sinya teta kiru. No munu oyo polisi na ande nze mende na bora yo tumie etonalite ko yo tumia ase imerumi. Ekero kwa monda ko macheire ukora muruma kwanza ukora mu bekira mangana kabisa kwa muragereri kwa munyagocha ko nyara ngo bono mu Kristo nali. Lakini most of obugima tomenyete na bo bonana ki igo konyora ngemerumi ego cha fast. Ebukuna bekale ko tebanga oro merumu ngo so munu o okosa nabo kosa ambaroneli na ndirikoleke liriere igo mono yo kuyosieka ora tanga mangana mangi yani maite molisia kinga kichingo konyora toko kanyanga kela mamochara manga sikinyoro otokora bagambira na bwata mamocho eba to babekera mamocho nga na ubate ko gamba biya kanga binde binye chingo ko chiko ibwa nyimisie ko ibwa abantu kanga bangwende ko gamba biya na bagambi Bono twabikira bagambya mu mojonga kanga nabo bagwende kugamba tuwe banganya sahe narororo oyo gwende kugambira abantu chinkoro cyabo iga abantu bigire kurwasinya sahe iya bagambya imboro basinga injyo gotebya mu mojo abantu banyasahe lakini nainde n'abantu beto mugwende kwegera chimbu chingi ya kurwasinya sahe anda bagambya bane bari bakora bo eba pago aki umuntu iba asali ojo maretera riaki okubori nyarebe nanyibirite ojo njuri kwanyora kenenge tamajete butakore tukwimurungana eba nonye mbai ko gambere chinkore cy'abantu nyasa ababige tose ugwatana namaya namba lakini malisto adebunga ki usigo tomumbekerio umuntu nonye yaro okomumekerio umuntu nkoringa kigenda kwana nere bweka mugambi kara ko macheto ko matebirire bweka yego nyagwitana na gwita ko nyakorarie tari umuntu gwita na kikeri Paulo atubikira chingenje jinjiri cyakare lakini kara tuwakira se Kristo Yesu byabwakire togotebya umuntu asubwororo nakieko na Kristo atanga kara ko majere genda asali ngo mwanju na bodwa goteba naki tomorigire Kristo tigago kora amabase kenyoro yakomochera abamiro yakobayibira
koranje dige Kristo kigera sekitabu iki Mathayo 10:29 na kianda Yesu ga okulanga yaibwika bene ngaki ni chuwi girasindi tali okwegera so mulisi ko so murambia yandi wegera Yesu Kristo omanyama chikaye buna agoteba kigera sama chikali esa gokwana obosalimba kwati tiboyi igora abo muntu muya na ndo mokorera Yesu onyora emirimo yago korembia erinde nga tonyora ingana na muntu onde bwenzi omura agambira Nyasaye na ndiga okwigiribia agotangana enjira egokwira soboronge mbia mono sana teturirie nsemo ya Thursday kana goteba Yesu yoiga twakwana omusombo Nyasaye Paulo segetabu kia Zaburi 50 mo na ibire ke bungu kia kilitangana bikikia gatana gatatu omusombo Nyasaye akurigeri Yesu chinjira ao oteba na Nyasaye gwika nere ndanganye egekwera nere egetare ky'ubugima bwane nere nsoko y'uguturika kwane Dauti akurigeri Nyasaye buna ensoko y'uguturika kwaye umurigeri bune egetare kiaye na ndo murige buno rwakirwo kumugitira ekero bwate mejanda ndi yonsi pi yokwenda aso ogukugitero ase Israeli mbabwate ngana yarengiga mbagate chinyumba chiaro kuru nyumba cy'ubutamero cities of refuge cy'ubutamero unabona kigambi esa gotoko gwakorire bisi ebibe pobisi amene bya ebibe utatengere tigokora gusina umuntu goita abantu bari mbairira ngakokora umuntu itira umuntu mwaka magena moite abantu ka akorire kebwe arnyora ngana akorire kebwe kiamo bosokano ari kominta ominyoka otokase omochibo botamero omenyo aso muntu kuruko mu Kristo no mwando bwense yo botamero bwito Yesu Kristo amen nero rwakirwe ituro gutugitera na ene nere ensoko yaitu nere getare gitu eriete getare ritumigete oisa kurigeria ase Israel enga kiri bare nga ase rurekero baika ngamachi taiyo asoko nganya ikumira isana ibiri Nyasaye yagote musaiga dikia bagaka patanga ne mutu ni ntamba tanganire oika ase getare kugoiko ake getare limo ekwa maji lakini ekero Paulo agokwanira ringa igo banyuite kurwa ase getare ne getare keria Yesu Kristo amina pono yuga gukwana nga Yesu na ere getare kiane Yesu nere nsoko y'ubugima bwana okonga kiri gintu tigere ringese gitabu gikuru kwa Yohana isana ibiri kungo keke 35 ibiri ikiamini tiririete nsoko Segetare na amaja akuru ngonye Yesu ori getare sebare kunyikurwa tioro ikebenge karutu ajira sari gendokere to kunyikurwa sari Yohana isana ibiri kungo keke 35 ibiri 35 bitatu somango okwana nga asiri tukuria na asiri tukuria omwalio litukuri liria linene Yesu agaterena agakwana n'eryogiri nene akabura onyo omuntu rinerango tigache asende anywe ndera oyo onyegenire nchibuna marika goteba chindo chichama chali moyo na chirwase enkolo yaye bingane lini gali kwanete igoro y'omwika ekiagara bari bamwegenire nabanyore nyuma na bayonyore nyuma ikiagara omwika omochenu konya turarwigwa ikiagara Yesu konya taragendera kide taraengwa bonene onane emoyega bwa Abaisiraeli babwate bwe Pasaka Yesu orukiro ne rituko ryo mwari oko baterebyo omuntu ore nerango tigacha asende anywe ngiakonyo amachi yo oko yanywa korime yae chisoko chiamache jituboke lakini tari gukwanira amachi ato akururuchira ataburudika
igo ya minute ngana amaji y'ubugima no mangana amaya oguturika gwetera somo ikoma cyane asi wana isana asi barumi isana isateka bwo kekitangana wekegiakane igo musumbo nyasawa tanga na bono kugambi bunkoyo asi bari ime ya Yesu Kristo ngiyeka ro kugambi goteyo egeko ro guchika kumwika kumugima wansi bwiri kuba so guchika kwibino kwa makwiri Yesu kare nsoko kwa so ime yaye me yaye guchika nkoro kumwika kumugima umwiko ya okora kobo musburi kura so guchika kwibino kwa makwiri kwa manya kobo mwana wa Nyasaye machenu okomenyu buguma buku mwimukiri tatu ituiri kuma yotengi ekyo guchika gutare gokora omone nagagikora asoko moretu mwana waye komokora ko basi ekini kimubiri umwanya bantu kwi agakora Kristo kobo yo muito asubuga mu kwitu bibi agasanga amona into asururiri tokor kwa aba mama na Yesu Kristo eri toko baime ya Yesu Kristo wetera asenjere yo kwigena obiye bwanya sai bolime ya Yesu Kristo basaime ya itu pomanye gutosibura kurwa sobo mu bibi no bwa makwiri amangana ya basoba banya sai bari kunya kuligaligia oyo mo bonda uti akamora Yesu Kristo buna egetare asara anyoru muikoma cheno kwetera asara anyoru buma bwa kare na kare amenyo buma boroba cheno amen akaligire naende rero ukumutuba nubiye bwaye kurwa saba bisaba eta kunyarwo koso asobo kongo akanyora naende kwetera asara na akanyora guturika ponu manye kubwo motogia egekora rero rigetare kia ende ro gutamiro kwaye nigo bono mulisia nga kitogo naende bono igakera ya totebi nga kigo turasime chando ya totebi nga turasime chando ime to baba itongo nanda ya totebi nga omondo kale oyone osikali no burunge takulimira takonyora michandindi ono imbetete mbaburiga utaragendaga ugutiga ngo turigiririe gitabu kia abaibere ni twasoma isani kumu kia gatana gatatu tirikare iya tebi ngano nyuri ngumwana Nyasaye igegirite koigwira wetera sowe emechanda ari kanyora emechanda Nyasaye ko yetiga ebinjira yo gutwigiria koigwira soma nge kifungira kabera nisano ikirugo kia gatana gatatu yego soma ngano nyuringwe omwana akiorokereria okuigwira asime chande yo yamunyorete no nyuringu umwana akiorokereria roranga abantu banyasaye mbali beorokerete kuigwira tuasoma iguru ya Josephat na abantu ba Juda banyorire mechande gekora ba Amon abantu bakuru kwa ba Mount Seir Amon aba Moab bakiri kubarwanya Seir bakalira asubusi kwa Nyasaye bagekeya bateyine mechando Nyasaye akabatebya ko ririsi gitiye yeno ne yana omoko yana bajigurwani abantu bari lakini mugurwana matimo bakaimuka bagatena ko bagotera Nyasaye tabarwarira tari ngo butamiru bwabo temine tinga mejanda te gutukira nabi gutukira lakini gutuakira asari naende nabaguturwanira rora Daniel akuruto sengori yichisina Nyasaye tari ngo butamiru bwabo rashadra kamisha kana bedno ngaibare bakaruto seria ryo muri tari ngo butamiru bwabo ikege mejando ke gocha toko na jeki na nganto muigwira sobya na sobori yakoburwa kiro ono bolise byamono na inde na maene nga igabo sinokogeza yani nyuma kogo itasime chando woka ikiagera bosio obuyambo korete mboro nakika ko tenga bone ene gitare injire ninga bono gatogo etagati ya sime kiri kime chande menge igo bosio tubwato ko semerio konene na la tuigire neki bone ene gitare ikiagere gitare kekeri Yesu Kristo na etetega na enda kabikyo kererio baka yonsi ayatokene tubwitira igo muri omintekera kumera na mangana makomo ekatoka tukumera na naro igo tuwente como semerio Kristo amen nundi wenzi okumera na mangana abantu baitu berusiri moyo aso tamana abandi beitire
chalo nguchire mekongu kwanyora ngama ene nabo muntu akuremerwa marwira muchandite boye miaka yonsi pako kumenyera Nyasaye gamwangite kikugera muri yamenyeto igo nko kigwa muri ni accident ya nyorete bakabuna kora twerese buna alinga tali gutara bakabona inga gutara toroko bakukwanya sa amen igo nga aiga nonga balia desini yari gukwana nga abantu bali toko baba enenu turaba tindi nasingi tora mayo bwanya sa unanje gore nale gote yo muisikete na ndo jenga nale ko baba kabona inga nde bujambwate nali ngumete chinguru sana n'umuntu tale kunkwanira kabiri ngo itane nangu mwini nale ngumube kai nale ospea mondo na bamusaje igakakwana bobe ngo to gochikoma komo ono ngamanya gocha kolenga linga ki cruise bosi chinetire na Yesu Kristo kona ngo Nyasaye gangotera ndire motoki boli ebintu mbire binge na manyire kinde esio condition yende ndale gocha kumanya aseli weli mbetire ne fundisire binde bingi ano mugungu no musaja aye kunyakolera ebinde bininje ngosomi ndede ngocha kulikinde ke bindi ngosomi na gi emechande yo wetere yune meke bine binde bike Nyasaye nanda go choro sinjera wetera ko chinga kichinyinga na botoko rekero bigocha biko bebige ni gocha story twaranga go to Nyasaye ututigire lakini ibaga anyitu toro ubwenenu bweito igo lakini nabaenenu zole aba mwenu gotoraba mwenu bogo gumia kai togo chasingi njukwegera eba tuigire ogere tuwenere ikegera ubwenenu no bumere thimi chimbu chiakali twaso mumuri cioka chikwa nabo twani maete kogecha biashara lakini skulu ya yesera oyakota tebenga tuanche nona babisa patuancha babisa batalinga nonya na babisa tuancha babisa paka bali batali kuanje bago tutumire bisiri botu bali bago to chanda so no webi tubanje tubegeri Nyasaye igo namarabo bamumanya Nyasaye ikigana rero de tale no botambero bwetu miya mono tiga tokore samari go nganga ki esa mari yiga mulisi ndeto okwana ke ngaki ku understand ti kwana ke to sabagere to swase ke pindi kende umonje umuligereria ka ngo kokaribishinde sike pindi kia matera gendera kutumaji request ase nambe yo eweta agabo ngo chakatole nga request hawa paka jinse na gatenga Jumamosi ere yemi baraka yani o isaranso tegeremba kamagoro andra ko tomachi request hawa nga kingo tera kyota ketengo bekere karato kunya gukole leseniga Mauricia ekenari retia se tokolgere kyo esa Maria leseniga Nyasaye ochorire enchira yogotokora to baba nyamondu bugurutu bwaye amen no gotokoroko baba itongo no go itongo boiga no kwa makubi ya bwa Nyasaye me yechinkoro cheitu Musa kweta ko bo itongo igate ketukura abana ba Israeli chinguru sano manyete diye karawa ja batebo ba Israeli matenga ton kora buna bwa kore tu umomisi agata Nyasaye akamutiga akagenda akarisi ngondi miaka 40 ara agusio boini no kuiga goro nya Musa mulisia na bathugieka na bambwieka ine bunanje na bari gutingoka bagobe gwasegetheriu ukobe guligu kabisa omenya wakale ku ekere nyorire ngatari kende nari Nyasaye kumurangire na inturi twate ndiri Nyasaye tutigire twasoire sobo konguge nyorire nganturi kende ari aguturangire otaye amen bone inchi emechanda yamanya gutwetera kwenyora ngagakitinko nyara yakubitiri kuri Roma nene rinde oikasari kweranga tu kunyara kwabo mutaka asenkora yawo uganetie uburayi bw'umwika bwo manene Nyasaye yenjiri ya kare na kare ekurandirwa abantu bari barabataka biki nkorota yabataka bubugimo bw'ebintu byenseye akiyekogera ase kitabu kia Luka 15 isa tokora abasasi me babere oyo mono mu barisayo oyo ndelo mu Rusia ba ekaraba kuruka sobuswa Nyasaye omurusie banga mete nganje ninsaba kugitinko igweka akaira na magegari agege yake kuburigiriti nsenga gakyo manino ndorera mabira amen obo itongo no korerwa mabira bali abaenene bakagetenga abarabeke moika bari igoro
Ori agatamane nyasaye ngitinga buna abantu bande buna umuntu uyu murusi bangukare mayagaria omuntu mwibi omuntu omurwanireri omuntu naende omanyaka kutumani njengo kurura kitaisi cyanabiya naruki sadaka cyanabiya dere condition y'abantu abange baritoko kwa emirimo ikaritubuka ng'aturabaya lakini omonene oitu yatege tumanye ng'a ogotoreka n'obuya bwa nyasaye n'amabiraye bona abantu abaige kero barangerigu bakire tumanye egento ekemo omonene Yesu Kristo nere oburunge bwaitu rero uragere tuike iguru lakini ekoresi gitabu gya miezi 23 kumugokie kya gatano nyoteba ng'a omonene Kristo Yesu nere oburunge bwaitu amen ekara tuarenga nere oburunge bwaitu tutokoranga kende kianke Yesu turikirasa eye nere njira yokira tokonye asinga kyubuya nasububi tunyara kugwera asusu amen amen Ono naona ale komento mulisi mbiye mono mente ngaki bantu baitu bali tumanyete nga oboitongo no mukungu tiga tumanye ngoko bo musacha umusacha ga goteba ke yateba na kiyakoba igonga linga no boitongo lirio cha yiringa go ngaye ngo mukungu ekiagera okobundekana wetira so kwigiringa nyensa igoliko gokeya abantu bagochaya barango yo gango mukungu na montebi kindi yonsi tamaiti genda gukora usagambire na mukaye usabikira maryogo lakini ngare nsaye gori kubunana amina kera liko swali gatenga liko swasi kinengo ne eliro muyubirende baraba enenu bari baraba tindiri abakanya amina amina igonga akiri kitwa kusabanga eskuru yira yo boito ni resi ni ingima etokonye irinde tubunekane tuarigani abanga sobrotwa amen mwanjo murigereria na ering'aneri gatiga ligoikere likobune ligokanyegere tumuroto tiye sasa marekera kwirana nande mbaka esabatende igongo koganeria utwari sabatengia nyasago seseni genderera kwegera genderera gututumira chi message watatebine ki message yego goikera nyasaye naliara endre gutuseseni twensiamo asengenje yo Yotokokora sama sabo asema ko ande kanisa mungirira iki salamu cyane mungirira makwani ane jengora atigarande gaiga mbaje salama tera mbaka chinza gitiga ngo bacho ininde baadaye kanisa tigato saba sengenje yu malita nengoro kumolke mundo malita ne bito good anche se de kyonchoma tigato sabe asengenje yo gokora manjwa tigato beka tuebeka masama sabo mo chenda tanya sayo rigoro mono twali bakire na kultogeri italia wa singenjo rumiyambe mona singenjo esa twacha getento akoboli na wikira boni ekero tugokora iga atanya saye kwa bera monento nandega tojo gosoge pindi kende kya matera twasabire omoiko wike korugoronya bakuba monento rero mambi wikakare na kare kera abashiriki babo bakobonsi bibakoenda kumera nase gosasi mali tukori rero nabekira samoka otatanya saye titosomele sinia singenjo gosoma o kororekana tugato yasome tumini tukurwa singoro cheito wa mono tatanya sawo twegeli chimbaratiro cheo tunya toko chibwatia ekero kwera ni uburuti bwo tunya toko chenga na kulibakeli italiao wana twetikira sore tugosabanya ko bamona inturero mambe kare na kale wetera sirikali Yesu Kristo mutolito amen miamono sawa miamono sana tatande preki kidogo arafungo ira nanda sense moya matera gendra kontumera chimese chondi quest ngotera kyote getengote ngochesere amatera lero gotubwata matera manga mange baroro bale kunya ko request ngotera kwa moli owekeranda gotera kwa moli ke mtu bono gendera gotubwatia ngoira na tora sembe shortly biamono thank you